Tahukah kamu, batuk dapat menular melalui udara dengan cepat. Bagaimana cara mencegahnya? Caranya dengan etika batuk. Saat batuk, tutup mulut dan hidungmu dengan lengan bagian dalam, atau tutup mulut dan hidungmu dengan tisu. Setelah itu, lakukan cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Jika kamu sedang batuk, jangan lupa pakai masker.